I tēnei wā tonu nei, kei mua i te aroaro o te Kōti o Ngāmotu, te tokotoru kua mau i ngā pirihimana whai muri iho i te kitenga o te tūpāpaku o Dean Stuart Brown i te rohe o Ngāmotu. I reira ā mātou tā whakaahua i te wā i mauheretia ai te tuatoru o rātou i te taha o te roto o Mangamahoe i Ngāmotu i te ata nei. Hei tā ngā whakapuaki mai a ngā pirihimana, kotahi te tangata e 22 ōna tau i mau ake i a rātou ināpō. Ā, nō te ata pongipongi nei ka mau ake i a rātou te tuarua, 18 ōna tau. Heoi anō kei te rapu tonu rātou i tētahi atu mō te matenga o Brown. Kua aukatihia e ngā pirihimana te huarahi matua o tēnei rohe, kia pai ai tā rātou tirotiro haere i roto i ngā waka. He mea whakaara ake e ngā pirihimana tēnei kaupapa aruaru tāngata i te kitenga o te tūpāpaku o Dean Stuart Brown nō Tāmaki Makaurau, e 38 tau te pakeke, i roto i te wharau o tēnei kāinga i Ngāmotu.